Ni hao, bonjour, buongiorno, konnichiwa. Helo, ba enw i yw Cio, a dwi'n gweithio yn yr ysgol ieithoedd modern yn Prifysgol Caerdydd. Mae Rhaglen Ieithoedd i Bawb yn cael ei rhedeg gan yr ysgol ieithoedd modern, un o'r ysgolion ieithoedd modern mwyaf a mwyaf dynamig yn y Deyrnas Unedig. Mae Rhaglen yn rhad ac yn ddim ac yn agored i holl myfyrwyr israddedig ac wradedig Prifysgol Caerdydd. Ar hyn o bryd, gallwch chi astudio unrhyw un o 9 iaith. Rydym yn cynnig Ffrangeg, Almaeneg, Eidaleg, Sbaeneg, Siapaneg, Mandarin, Arabeg, Rwsieg a Phortiwgaleg. Mae pob un o'n hathrawon yn arbenigwyr cynnwys yn yr iaith maen nhw'n ei dysgu. Mae Rhaglen wedi dylunio i bod yn hyblyg iawn. Mae Ieithoedd i Bawb am Prifysgol Caerdydd yn ymbarchio ei bod ar flaen i gad o ran a dysgu a dysgu ieithoedd. Mae gennym wahanol dulliau o dysgu, cyrsiau cyfram, cyrsiau wythnosol, hunan-astudio, partwneriaid sgrwsio a'r caffi iaith. Rydym yn deall gwerth ieithoedd ac rydym yn deall y cysylltiad rhwng iaith a diwylliant. Mae hyn yn rhywbeth sy'n bwysig iawn i ni. Mae ein myfyrwyr yn dysgu am defnyddio'r iaith ac maen nhw'n dysgu am y diwylliant a mae'r iaith maen nhw'n ei dysgu yn cael ei defnyddio ynddo. Dim ond un erfyn o ystod o weithgareddau allgyrsiol a mae myfyrwyr yn ei cael pan dont i Prifysgol Caerdydd yw Ieithoedd i Bawb. Yn amlwg, maen nhw'n dod i Gaerdydd gan fod gennym rhaglen ardderchog, ond maen nhw hefyd yn dewis dod i Gaerdydd gan ei bod yn cynnig set o weithgareddau iddyn nhw a gallant ei dewis ei dethol. Mae Ieithoedd i Bawb yn eich helpu dysgu iaith ochr yn ochr a chi astudiaethau. Mae'r ganolfan cyfleoedd byd-eang yn cefnogi eich symuded rhyngwladol, boed hynny ar gyfer astudio, gweithio neu wirfoddoli dramor. Mae Gwobr Caerdydd yn helpu i datblygu'r sgiliau sydd eu hangen ar gyfrogwyr. Mae'r holl bentrau hyn yno i gefnogi myfyrwyr ac mwyn gwneud yn sir bod ei profiad myfyrwyr yma yng Nghaerdydd pan fyddant gyda ni yn rhagorol. Pan fyddant yn ei gadael, maen nhw'n barod i bod yn dinasyddion byd-eang. Minasan mo issho ni gaikoku go o benkyou shite mimasen ka? 私たちがサポートします。コース選択をはじめ、皆さんのカーディフでの時間が充実したものになるようアドバイスをします。それではコースで会いましょう。